Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Saqtiq taqkar-eu laer aer-eu uqdzan naqba nyiq nae aqyuif nyir deuq naeq-aer ghaq par yurgeuf mawf mir-a lawr. Aqyuif huiqdui dui-eu garkawv pyeuf-eu baqdanae aqyuif nyir deuq-anr bisiq bigav lafkhoer cawqcawq mawf mir-a lawr. Siqnya dzeur-eu deuq gharduq nawr-aq maqloq-a lawr. Aerkhawf maqsiqnya-eu tsawrhaq, sartiv maqtaq nya-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu baqdanae, khoerdeuq gharduq laer noeqtsov-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr garkawv heu ngaeq-anr jeq pyeuf ma lawr. Erpersu yawhuiq ngaq-iq aqcaer kov nae tser shiq lafkhoer aqjox boftaq-euq nga. Heuzir-aq yawhaiq mirnae tiqpawf maqbi smq-ir ni mr tae tae-awq laer boftaq-euq mae lawr. Yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer maqdaef ni, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq laer aertaq gar mawr nga lawr. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu baqdanae, aqdui-anr sartiv biftaq-euq Jarlif ardeuv tiq hmq pyeuf nga lawr. Heuzir-aq arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq baqdanae, mirtsaq khoertav ghawqmya jeq puiqlar-euq mae. Ghawqmya jeq ghawqmya kawv-anr nae mrbanq lar-euq mae lawr. Maqtaeq 24 lafkhoer aqduimaf guihaw ngae, aqdir saqlaq maqngeur-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq aqdir maqngeur-eu tsawrhaq ghawqmyani dovlar taef-a laer aertaq-euq mae lawr. Awqma Jarlif-anr hawngae jawr-aq, maersaq prophet laer aer-eu mae lawr. Maeqbanq-eu tsawrhaq, mrbanq-eu tsawrhaq ghawqmya dovlar taef-a laer aertaq-euq mae. Aerlof-aer tsaq mae lawr. Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer iqnan dovlar taq-euq gar yamawr nga lawr. Jarlif tiqgar sair tiqgar aqduimaf hawngae jawr-aq lawr. Tivmorseq sanqbof-anr aqduimaf hawngae, Kalizaq armur lafkhoer-aq, zaqmiqzaq nyiq ghaq baw-eu deuq maquvlanr nya nga lawr. Zaqmiqzaq nyiq ghaq baw-eu deuq-aq, sheuqghae-eu ghaq maqgeuf nya uqtaf, cawba-eu ghaq khawf maqgeuf nya nga lawr. Maqanr Jarlif-anr hawngae jawr-aq, terov hawr-eu tertav-eu laer aertaq-euq mae lawr. Terov khawf maqgeuf nya, tertav-eu khawf maqgeuf nya nga lawr. Miqzaq nyiq ghaq baw-eu deuq-aq lawr. Aerkhawf, iqnan Kalizaq armur ghawqmya gar sheuqghae-eu ghaq miqzaq nyiq ghaq baw-eu tsawrhaq khawf geufluf gar yamawr, cawba-eu ghaq tertav-eu ghaq khawf miqzaq nyiq ghaq baw-eu tsawrhaq geufluf gar yamawr nga lawr. Heu-aq haiq duidui-eu aryamq keuvlar taq-euq nga laer mawrlar nga lawr. Tiqdeuq-aq nga toq laer ngeur nar, aqli cawqcawq aqbur cawqcawq yuftaf-eu jeq mr-eu tsawrhaq, yuftaf jawrtaf-eu jeq mr-eu tsawrhaq khawf, Kalizaq armur-anr sheuqghae-aer nae saqlaq geufluf gar yamawr nga lawr. Heu-aq haiq duidui-eu aryamq keuvlar-euq nga lawr. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi gar heudeuq mr-eu tsawrhaq, jawf duidui-eu tsawrhaq pyeuf mae lawr. Sawrdoq mirkhanq Gawrmawrlav mirkhanq-anr bae, aqli cawqcawq aqbur cawqcawq yuftaf-eu gar heu mr-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer meuq meuq lan-ir miqdzaq nae keuqdzae gar yamawr mae lawr. Aerkhawf, iqnan guiqlanq huiq-eu zir heu-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer hawteq hawpir-eu aryamq heu lafkhoer Miqyaer nae aryamq biftaq-euq baqdanae, naef saqdaq gar ghawqmya jeq zmq zmq-aer zaqmiqzaq nyiq ghaq baw-eu deuq khawf, saqlaq geuf, aqli cawqcawq yuftaf-eu aqbur cawqcawq yuftaf-eu deuq khawf saqlaq geuf, yapir yamr yamar yamr maqmuiq maqsar jav-eu jeq jeqgaf gaf-eu tsawrhaq deuq khawf, Kalizaq armur lafkhoer sheuqghae-aer nae saqlaq geufluf gar yamawr nga lawr. Heu-aq aqdui sartiv taqpaq-aer ghae duidui-eu aryamq tsaqlar taq-euq nga lawr. Sartiv maqtaq nya-eu deuq gharduq-aq, garkawv heu loq mae lawr. Narhaq geuf nae bijawr geuf mawf mir-a lawr. Tiqdeuq aqnav nmr-aq siqnya siqnya mr-eu jawr-eu mae lawr. Tiqdeuq aqnav nmr-aq maqsiqnya baqdanae mr-eu jawr-eu mae lawr. Aqjeq mirnae nga, aqdui-euq daefzir lafkhoer heuzir-aq guvlar paq-aer ghae duidui-eu aryamq keuvlar taq nga de. Aqyuif nyir deuq-or de, aqduimaf sharnoeq sharsawr nae yawdaef daef kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya lawr. Iqnan teulof-aer ghae-eu deuq, uqshoe gui ghae lof-aer ghae-eu deuq, Kalizaq armur sheuqghae saqlaq geuf, pyurshuir pov, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr, pyurshuir ghawqmya jav, lo jav, nymr-eu muiq jav baqdanae, maqsiq nya-eu deuq-aq, or Miqyaer yawzmq nga, guiqlanq yawya nga laer aer aer caw tae-eu tsawrhaq ghawqmya jawr-eu mae lawr. Aqyawfmaf ghawqmya jeq bifdanq bidzaq laer ghawqmya jeq mr-eu mae lawr. Heu-aq maqsiq nya-eu deuq gharduq ghawqshar shaq-aer ghae mir-a lawr. Iqnan mirtsaq khoertav khaqmiq sheu-eu tsawrhaq deuq, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq, aqli cawqcawq yuftaf-eu aqbur cawqcawq yuftaf-eu gar mr-eu deuq, sheuqghae luf gar cantae khawf ghawqmya jawr nga lawr. Maqtsaq maqdawr-eu jeq ghaq gaq-eu pyurshuir pov-eu tsawrhaq deuq, sheuqghae luf-eu uqduq tanqnymr-anr cawba-eu sheuqghae-eu khawf, cantae-eu khawf ghawqmya jawr nga laer mawrlar mir-a lawr. Iqnan aqdui-euq myavhae maeqshi mawrlar gar hawr nae heulof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr sartiv taqnya ni, aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer jamawr naeq mawf mir-a lawr. Teumirnae aqyawfmaf-euq gharduq-aq arsaq saqler ngae, arlawr, nymq-mr arnavni aqcawq maeqshi mrmuiq nya ghardur khawf, aqcawq maeqshi aqcawq-anr arnav sheuqbanq nya ghardur khawf, aqcawq-anr bae arnav tsawrhaq lavuiq nya ghardur khawf, cantae-eu tsawrhaq armyav jawrgar dur-eu khawf, aqyawfmaf-euq gharduq arsaq saqler ngae, aqjeq nga laer aqduimaf hawkar-eu. Aqduimaf gar Maqtaeq sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 13 bae haw ngae lawq, Miqyaer nae maqkhar ka-euq arbawq dawqtawvluf ghawrjae taef-a laer aertaq-euq mae lawq. Teumirnae iqnan Miqyaer nae maqka-euq gar, Miqyaer nae maqkhaer-euq gar, Miqyaer nae maqtserdov-euq gar, yawqhar yawqha turlar turlar-aer mrluf-eu naef saqdaq-euq ghaqkhaer ghawqmyani jawrluf gar yamawr nga lawq. Teumirnae aqduimaf sar tiq taq nae yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq mawf nya lawq. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21 nae 23 haw ngaejawr-aq, Miqyaer gar kharmr-eu deuq-aq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a lawq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a lawq. Guiqlanq dawq khar maeq nya-eu laer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a lawq. Kharjeq ghae jeq kharmr nya-eu laer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a. Nargawr khar lavtaq nya-eu laer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur nga lawq. Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga, yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq nae aerghawq-ir-awq laer aertaq-euq mae. Iqnan heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer gar mr ma, Miqyaer gar mr ma laer turlar turlar yawfluf-eu baqdanae, heulof-aer ghae deuq-anr aermawf-eu Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf mae lawq. Teumirnae aqdui, aqdir aqmar Miqyaer-euq tsawrhaq hawr-eu, aqdir aqmar Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr tserpav birpav-awr nae yawdaef daefnya-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeuf kar-eu laer iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer, nuigaq keuv-eu lafkhoer aqyuif nyir deuq naeq-aer heulof-aer ghaq bi lafkhoer cawqcawq ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq deuq keuvle luf-ur. Aqmeq.